Malawi Today. The DC muli bwanji azukulu wanga, ndakunyadiranitu kuti mabwera kuzandiona. Inetu ndimakunyadirani nonse azukulu wanga amene mwangobadwa zaka zimenezi, chifukwa inu ndithu ndinu zizukulu zenizeni za ineyo, ana alongo wanga amene ndinabadwa nawo limodzi ndi makolo wanga amene anatisiya. Ndikamakuona ni nkhope zanu azizukulu, ndimakunyadirani chifukwa mmandikumbusa makolo amene pazana wanatiphunzitsa chikhalidwe, anatikonzera chuma chimene mukuchiona lerochi, chimene chikusosokachi. Kalekalero makolo athu alipo mu ulamuliro umenewo wa Akamuzu, wa Bakeri, wa Bingu, wa Mayi Joyce Banda Nzimayi olimba mtima, wa Peter Muthalika. Nthawi imeneyo zinthu zinali bwino, bwezi pano mutapeza pano pali mwana alirenji, koma pano zonse zidapita. Ndikunena tino azukulu anga izi dala kuti ndikuseguleni maso, chifukwa zimene waona wamkulu atakhala pansi ndiye kuti mwana amachiona atayima. Izi ndikufuna mudziwe. Ndakondwera kwambiri kuti ena mwachoka kunzuzu kuzandiona, ena mwachoka ku Lilongwe, ena mwachoka Blantyre kubwera kuno kuzandiona, ena ku Eastern Region kuti muzandione ine agogo anu. Ndafuna ndikuchenjezeni, ndamva posachedwa pakuti ati kumeneko kudali sona, ndipo achinyamata ambiri mukuyitanidwa kuti muzikamvera sonayo, imene mukafufuza ma history kapena kuaka ivi mukapeza kuti chinthu changati chimene chisichidachitikepo muno Malawi. Koma chifukwa chani chikuchitika ichi? Nzanu amene mukumunena kuti malitiriyo amene ocha chiseko cha mpana limodzi ndi anzache, chifukwa sona ndi chinthu chimene chimakambiridwa mu parliament. Sona atu azukulu wanga ndi phukusi limene mmakhala chitukuko cha dziko, komanso mapulani amene adziko amene akonzedwa. Choncho zinthu zitaphonyeka kumene kuja sima itaphikidwa koma yosapsa, anaona kuti asekedwa kwambiri, ndipo njira yache yofuna kupulumukira akufuna sopana akumateni inu phula achinyamata. Ndi chifukwa chake tumukumayitanidwa. Soka ilo mukafika kumene kwa ambiri mwa inu simukumvesesa kuti mukuyitanidwa chifukwa chani, mukungoyang'ana ndalama. Chifukwa ngati pali dziko lomvesa chisoni ndi la Malawi, limene ndalama zaphweka kwambiri. Kuyiwalira kuti muzipatalamu mulibemo mankhwala, misewu ndiyowonongeka. Ndipo misewu yambiri ngati kumachinga uku ninadzapita kukayendera anzanga, nakonso kumene kumisewu ndiyowonongeka. Ena akufuna kwabwino akafuna kukonza misewu kumeneko ikumalowa ndale, kungokonza iwe nsewu ngati uli ushado, uziwe kuti matumba ako achosedwa pakati pa usiku. Kuyiwalira kunena kuti nsewu ulibe ndale, nsewu ulibe chipani. Zimene zikuchitika madera osiyanasiyana, koma mukhoza kuona kuti zonsezi ndikulephera kwa usogoleri umene ulipo. Choncho inu azukulu wanga ndafuna ndikuuzeni, mwina nkutheka kuti mwangobadwa zaka zomwezi simukuziwa kuti kodi akati ng'ona ndi ndani. Ng'ona ndi chinyama choopsa kwambiri, mukhoza kumachiona ndikumacheza nacho, koma ng'ona ndiyoopsa. Chimozimozinso iyeyo malitiriyo ati akumavala mwa chinyamata akamakumana nanu, kumalankhula kachizungu kachinyamata kachiyoyo, muziwe kuti ndi nyenga iyeyo. Mavuto onse mwaona kumuzi kuno paja nakutenganizana zanali kupita kwa Chimwaza kwa Vonkeni uko tikamapita kuujeni uku malire a Mozambique pafupi ndi kuujeni uku pa CCP ya Chimwaza uko, tikamapita kumathambi kuja kumachedwa kuti kumulanje South East kwa Naomi Kirega kapena kwa mzathuyu amenenso nayenso amakhalanso ku Lilongwe konko kumene mwachokerako.
Matemvu amene ajawa tudera limene lijalo pakana lero tukulibeko magesi chikhaliye ni chakumulanje kuboma akama khala kuuzidwa uthenga umenewu kunena kuti kunoko kwa Chimwaza kulibeko magesi nsona yonseyi kulibe magesi koma palibe chikuchitika. Magesi to abale anga ananga muli apa zizukulu zanga zafikano ngati commodity yofuna anthu kuti azigula azihonga pakana ena azipangira nayo uhule kumagona ndi Eskom ncholinga kuti akuyikire magesi. China chilichonse kuno ku Malawi chidasokonekera makamaka mu ulamuliro wa amene imalitiri amene akuoneka ngati lero ndi ngero amene akuoneka ngati lero akufuna azikukondani kukukondani tusinu nokhatu amene mukuyitanidwa pamaso pake ngakhalenso mafumu omvesa chisoni akutengedwa mmalole komanso ngakhale opemphera amachali chosiyana-siyana azukulu anga akumapita ku nyumba imene ija lero akaonana ndi vice mawu akuonana ndi president chonsecho akukonzekera zisankho pajati kwangosala tumezi iwiri kuti kampeni ayambike. Mukayiwerengera yonse kuchoka pano kafika uko ni mezi 5 koma itatu imakhala ya kampeni 90 days iwiri ndimene yasalira ndiye ziseko za avuta za apana including zipi. Choncho ndikufuna ndikuchenjezeni azukulu wanga kunena kuti ng'ona ndiyoopsa. Ng'onatu nthawi ina idalamulirapo dziko lino kwa zaka 30 ndipo idakhala muzaka 30mo ikudya anthu ikutafuna anthu kuipasa nsomba ng'ona imakana imafuna nyama ya munthu ndipo anthu adapangana nthawi imeneyo. Nanga isi sindikukuza ni chifukwa ndinu tu ana kuti mwangobadwa zaka zomwezi ana obadwira nkhuku zimenezi za dudu nkhuku zoyika mankhwala ana mungonenepa mungokula muli ana ndi chifukwa chiyambiri inu mukumagwiriridwa akukuonani ngati ndinu akulu. Ndafuna ndikuuzeni kunena kuti nthawi imene yoyo ng'ona inavuta kwambiri kupha anthu nkati ndipo anthu anaona kuti amene zilili mutendi chose ng'ona iyi tiyese zina ndi pamene tikumabwera Abakiri Muluzi. Inu ana inu ndikuuzeni kunali ulamuliro wokoma kwambiri. Amalawi anadziwa kupanga mabizinesi mu ulamuliro wa Abakiri Muluzi. Atachoka pamene pokunabweratu mamuna Chiswanjanji amene amachedwa kuti Bingu ndipo jamamva kunena kuti fetereza anthu ankagula 5,000 no sakazo 5,000 ndachulusato ana inu thumba la 500 ndipo kumali kunali chimanga kunali mpunga mmaziwa kuti nthawi imene inu ana inu nthawi ya Bingu ujene maiko ngati Zambia Tanzania amapasidwa chimanga chochokera kuno pakana tinakaperekapo mpunga ku Haiti. Ulamuliro tu umene wa Bingu iyeyo analibe matama analibe kumalankhula chizungu chokhala ngati anabalira ku America. Atachoka pamene po anabwera uyu amachedwa Joyce Zimayi amene wamanga nyumba wapanga zitukuko mafamu osakhala tu mamega famu ang'ono awakunenedwa kuti tikufuna tipange mamega famu ang'ono Zimayi anali ni mamega famu ndipo pakana lero akupitiriza ntchito zache. Atachoka pamene po anabweranso panayenso uyu amachedwa kuti Yoshua mwamudziwa ndi uyu tu akufunidwa panoyi uyu Peter Mutharikayi. Ndipo mukapita kumeneko mukauze amene amayendesa za chipani kunena kuti anthu m'mizimu akumuchulachula komanso akuachulachula atupere komanso akuachulachula Joyce Banda zina zati anthu sakuzifuna chimene chikanachitika. Inu amene mmaziwa kulemba zolembalemba mukanayimbira amene Yoshua wa Peter Mutharikawo kuwayimbiraso a Joyce Banda kumuyimbiraso atupere kumuyimbiraso uyu amachedwa atira lisoka bambe anthu amene akanangokhala pamozi. Izi zodikirira around ina simukuziwa mtima wachani wang'ona sigulina muzalira. Anthu amene wawa muauzi akonde ziko asakonde zipani zawo ndi ndalama zawo zimene ati akapeze kumeneko pamene wafikira Malawi lero
sizoona sokuti Amalawi mungamakulirane mitima ino anthu a opposition mukanakhala pamodzi ndikukutumani uthenga umene wazukulu wanga chifukwa mavuto ali kuno kumuzi nkutheka kuti mwina iwo sakuwaziwa koma pamene pafikira zikoli ulo atapanga age limit imene ikunenedwayo atikhaya munthu ina kumene kukhaya waziba yekha kuntawunimu ati wasowa azichita kidinapo azukulu anga ziko la Malawi ndi ziko looneka laling'ono koma mmachitika zinthu zazikulu uyu siwoyamba kuziba atu yekha ndi ziko lokhalo pa ziko lapansi limene munthu amaziba ekhaso ndikukazitulusa kwekha atazipakapaka matope atazichekacheka atazipaka magazi ya nkhuku kumakhangati anamenyedwa azukulu anga ife tutaona zinthu munyamata wathu ndipo olo age limit ijayo atakhala kuti adi akumuyimisa Eugene Peter kuti asaime olo atayikapo tubotolo anthu akavotera botolo lomwero chifukwa pamene wafika pa Malawi anthu alusa kopya kuyang'ana kumene kunapangidwa za cyclone Fred pakana lero mwezi wa Chetundu uno afitiwo amatumiza mvula yawo amatumiza zinthu zawo zivomerezi kutitola kuti azitipha maderamo satanic itakula nthenje nde mukauze kunena kuti anthu akumuzi akuvutika kwambiri nkutheka kuti mwina ayiwalira koma mukauze kuti anthu akumuzi akuvutika ndipo zipani zimene zizi za UDF DPP PP komanso UTM akanabwera pamodzi komanso makamaka asamale kwambiri kumbali ya maprimary anthu akudandaula kwambiri kuti akulu azipani zimenezi ayamba kumasankha makandidate akulu azipani zimenezi akulandira ndalama tikunena tu akulu achipani cha DPP kumpoto akulu achipani cha DPP kumwera akulu achipani cha DPP ku Eastern Region komanso pakati akulandira ndalama malomo kuti amusiye munthu anthu asankhe amene akumufuna chimozimozinso ku UDF kukuchitikaso zomwezo mukawauze kuti apange maprimary wokomera anthu onse asasankhe munthu asachite impozi munthu pakati pa anthu zikatero zizavuta anthu mmadera mwazakwiya mwauze ma regional governor azipani zimenezi asamalise ngati akumukonda Peter Mutharika apangise zisankho zabata ndi mtendere komanso za democratic chimozimozinso mwauze anthuwo ngati akumukonda atupere apange zimenezo ngati akumukonda Mai Joyce Banda asapange za chinyengo ngati akumukonda Daliso Kabambe apange zimenezo zofunikirazo kukhale ma areas achilungamo komanso mwasiye anthu achite compete khani makhansala ndizomvesa chisoni kumalandira mafoni azimayi kumadandaula kuti kunoti chipani chathu kunoko chipani chathu cha DPP kunoko a regional governor amba kutenga anthu kunoti a regional governor a UDF amba kutenga anthu kumalandira ndalama kunoti a PP akupanga zomwezo kunoti a UTM akupanga zomwezo ndiye kuti sizizaenda kutero chimene akufuna ng'onayo akufuna azachite split mavoti koma ndipofunika anthu amene wakhale pamodzi age limit ija olo itatani singagwire ndafuna ndikuchenjezeni azukulu wanga musakhulupirire ng'ona ndiyo wopsa ng'ona siona kuti uyu anandilowesa mboma olo utampangira zotani ng'onayo koma siku lina aza kugwira mwendo ndikukupha ndipo mwachemutu akafuna kupha amapha mwankhanza alibe chisoni ng'ona ndiyo wopsa ng'ona ilibe zokuti ati apapa tinasayiniyana 5 years ayi ndipo chipani chimene chizakapange mgwirizano ndi ng'ona ife tizachidabwa kuli bwino zipani zonse zibwere pamodzi zosusa zipange chigwirizano chimodzi osayang'anira kuti ine ndine ndani ndifuna ndikhale president vuto ndi limenero aliyense akufuna akhale president malomo kuti akanayang'ana ndikumene mavuto alili a dziko ndikugawana
ministries, ABP kutenga ma ministry yao, A4D kutenga ma ministry yao, UDF kutenga ma ministries yao, na also ujeni UTM kutenga so ma ministry ena. Chifuka tu chilungamu chache tikachinena mochi ofuna osabisa kantu. Ma candidate amene akuchuka ndi azipani zimenezi, koma nonse simunga khale ma president mukanaona kuti kodi ku DPP kutitenga ma ministry angati andisogoleri atasogolere ni ndani. Izi sizofuna sokubisa kumanina kuti ifeyo tachuka iya mukanakhala pansi muone kuti kodi Peter Mutharika aenda ni ndani. Chifuka so mwaziona kale kunena kuti zomasankhirana kuti wina akhale vice president ndizi zingungothera mapenate. Mukanampasa president yompata asankhe munthu amene akufuna kuyenda naye, koma mukafuna kuti aliyese akhale president zosatira zake siziyenda. Inetu ndikukukondani kwambiri azukulu wanga, koma musamale kwambiri chifukwa ng'ona ndiyoopsa. Ikafuna kumupha munthu imamutenga koyamba ndikumulowesa m'madzi, ndikuzamunyamula mwamba ngati wakwera ndege, ndikuzamulowesa kachiwiri, ndikuzamulowesa mwamba ndege imeneyo ndege tu. Olokukuzizira kuti mwezi undu wa Juni ng'ona ilibe nawo zimenezo, ikangokulowesa kachitatu basi umakhala kuti wapita. Ndimene ningakuuzeni zimenezo azukulu wanga, ine ndimakukondani kwambiri, ndipo samalani musamale mukawauze azinzanu amene sakuiziwa ng'ona kuti ng'ona ndiyoopsa. Anthu anayiyesapo zakasate ndikuyichosa, kenako ndikuona ngati ng'ona ija chifukwa choti ili pantunda ikapita mazi musika ajaso anthu ndi nsomba. Anayiyesaso anthu mu 2019 lero yajakale anthu ochuluka kwambiri. Ng'ona azukulu wanga samanaoni, musamamuone akavala ma t-shirt, musamamuone akavala timatauza ta chinyamata kumaona ngati ndi nzanu. Ng'ona ndiyoopsa. Bon Kalindo the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, TE Mabuka box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.